Ego. Leo Mix birakunze kuvugwa cyane. Leo Mix aho avuga yuko yoba mu kuririmba, dufate ajya kopi ku muririmbyi w'icyamamare nka Kirikou Akili, kubera yuko ngo uramusotera cyane uriko uraririmba, nivyo cyangwa sivyo? Yeah. Hello, hello my people, bakunze ba Akejo Media. Uno munsi turi kumwe n'umutumire adasanzwe. Ndaramutsa abakunzi bose mugende mugiye subscribe kuri YouTube ya Akejo Media, aho ndi kumwe n'umutumire atavyoroshe, asanzwe ari umu artist wo rwego rwo hejuru muri hip hop, aho tumwakirana iteka. Wagwan my people, welcome. Yeah, thanks. Ndakwakiranye n'iteka. Manzi uramutse abakunzi ba Akejo Media, ubifuriza kugenda gukurikirana ibikorwa vyacu. Yeah, ndabaramukije. Oh, ni ibintu by'amateka bro. Ndagushimira cyane kubera yuko uri umuntu wambara fresh, umuntu abegwa, eka uri mu ba artist twemera cyane ngaha muri, ngira dufate ngira nko muri muha mu kwambara ndetse no kuririmba. Murakoze. Nicaye ikintu wumva unezerewe kuba wakiriwe kuri media yacu Akejo Media, akaba ari ryo teka rya mbere uhawe kugira ngo wakirwe nk'umutumire wa mbere. Yeah, birandyoheye kuno bafashe. Sa nk'abantu batakuzi ku mazina yawe, witwa gute, wahawe n'umuziki? Yeah, nitwa Leo Mix. Leo Mix. Leo Mix, Leo Mix usanzwe uvuka he? Ni Leo Mix aho yoba yatanguye umuziki ryari? Yeah, Leo Mix yatangwa muziki 2015. Nkaba navukiye nyene ngaha mu Ruziba. Ego. Leo Mix birakunze kuvugwa cyane. Leo Mix aho avuga yuko yoba mu kuririmba, dufate ajya kopi ku muririmbyi w'icyamamare nka Kirikou Akili, kubera yuko ngo uramusotera cyane uriko uraririmba, nivyo cyangwa sivyo? Aya siko bimeze. Siko bimeze, gusa nyene hari igihe usanga harimo agasano, gusa nibaze twese dukomoka ku Mana imwe. Mukomoka ku Ego. Mana imwe, birumvikana, ariko baravuga ati ngo abagabo barara kubiri ariko bakarota kumwe. Leo Mix, wewe tu ni ibintu byinshi bikuvugwa ko aho twumva aho duciye hose ati ujya mujama kuva ahaziriye muri carrière yo ya music, asigaye muri ino minsi ewana afise indumba iteye ubwoba, aho amakonsere yose ariko araba ngaha muri muha ndetse ngaha muri Ruziba nyine asanzwe avuka, ari wasigaye yifatira yakira aba artiste bose. Ni ni cyahe ikintu ukoresha, ni cyahe ikintu uri kurakoresha kugira ngo uboneke mu makonsere yose ariko araba yabaye muri no summer? Yeah, ni ibikorwa, novuga ko ari ibikorwa, kuko umubosi ntaza kukurondera ngo ni kubera izina. Akurondera kubw'igikorwa uriko urakora, n'abantu barabibona, n'ababosi barabibona, niko nabivuga. Nuko nyine barabibona. Leo Mix, wewe bakunze kuvuga yuko iyo ugiye kuri stage udugana ngira nk'abademo bashika kuri batanu. Iyo creation yawe woba wayikuye he kugira ngo ukore ibintu nk'ibyo? Bo ni creation, kila muntu wese arafise ingene crea. Sino hari igihe ushobora kuririmba sana ugasanga hariho n'abafana ko baraduga kuri stage, sécurité gushika naho inanigwa, ugasanga nyene ibintu birabaye amavuta. Ego. Ni target umuntu aba afite. Ni target umuntu aba afise. Leo Mix, wumva yuko muri career yawe ya music wifuza gushika hehe uravye naho ugeze? Yeah, je ndiko ndapambana kugira ntobore nyene ku buryo umuziki ndundi ushobora kujabuka mu mahanga. Yeah, n'abatatuzi n'abatazi Uburundi bashobore kubumenya ku bwa Leo Mix. Kugira ngo abakunzi bacu ba Akejo Media bavuga ati dufise umutumire w'umuraperi, nta kuntu kwikora mu gahogo nyene. Urazi ko umuraperi aho aba ari aba ameze nk'umusirikare arangwa na hip hop, aba aguma ari umuntu ari pa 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 aheza abakunzi ba. Yeah, nta kibazo bro. Let's go. Yeah. Ah, nasikia wanalongolongo sana. Eti wekichachu najiuza TikTok, wanashikshi people TikTok, hao misijali, bado niko by side, nipe tena moshi lamba mwiko baby, wananivuluga vuluga, changanya changanya paka kichwa kina umwa, toto nimenasa, yes I. Wagwan Leo Mix, uri umumesha, nta kuntu wosongera kandi, kubera yuko abakunzi bawe ntabwo baryoherwa ubahaye nk'akantu kangana uko, ubongera n'akandi ga freestyle gatonyi cyane kugira ngo agume avuga ati turafise umuhaperi abizi cyane. Yeah. Adolia dolia dolia, weni wangu wa motema beba dolia, staki. Sitaki uende mbali, we ndo chaguo langu, unavyonipa busu nami napagawa, we ndo dokta wa kunipa dawa, sogweze gwede gwede, nimesimama dede, utamu kama tende, unanitoa stress. Mwaga maji tuzime moto, kulia kushoto, nipige loketo, katoto kalembo, yeah, kakipita wanayumba yuba yuba. Mama, gezaho gezaho, abakunzi bamaze kumva ko uri umuntu urenze cyane, bro. Wow. Kuraje kweli. Ewa, thanks. Imbere ni heza. Ego. Niwabandanya uko, uzosanga warafashe iki akarere, ugasanga uraguye gushika no mu mahanga. Mugabo barakunze kuvuga ati ku bantu bararirimba umudiho wa rap, ni ibintu bitagira iki, ibintu usanga babirimwo abantu baririmba rap nta ndero baba bafise. Sasa nkawe usanzwe uri muri uwo mugwi w'abarimba rap, niko nawe ubibona? Ya, barabesha, si bose, hari abameze uko n'abatameze uko. Baravuga yuko ngo abantu baririmba rap kenshi ngo n'abantu rumogi, ngo n'abasuma. Ya, siko biri. None je katari umugi ntwa, atanzoga ntwa, n'ubu ndiko ndanywa ifanta. Uriko uranywa ifanta, ndabibona kweli. Ahubwo Ego. apeti, ahubwo banza ukwege gatonyi. Saha. Ama turabandanya kubera yuko baravuga yuko Leo Mix uheruka gusohora igikorwa cyawe, haraheze iminsi atari mike ufite igikorwa cyawe ahabona, ariko mino minsi nta kuntu wotubwira yuko ufise ikindi kintu gishasha kuguma guha abakunzi bawe? Ya, kiriho vuba ndabaha. Kwanza nanatanguye n'amapost, vuba ndarekura. Watanguye n'amaposte? Ego. Leo Mix, ni cyahe kintu ukoresha, kubera ko turabona mu ndirimbo zawe nyinshi urisova cyane gukora n'amavideo? Hari umuntu yoba ari agufata mu mugongo, akuri hafi, yoba atuma ukora, dufate nk'amavideo? Aya, ntabariho vraiment. Byose uripambanira? Byose ndipambanira. Ah, Leo Mix, inyuma y'umuziki usanzwe ukora iki? Inyuma y'umuziki ndandaza impuzu. Utaraza impuzu? Yego. Ni vyiza kubera yuko kuba umu artist ukaba ufise n'akandi kazi ukora pembeni birafasha gose. Ah, Leo Mix, ryari riteka rikomeye cyane kuba twari kumwe nawe kuri Akejo Media, byari ibintu by'amateka. Reka tugume tuvuga ati n'undi munsi karibuze dukore ikindi kiganiro, kubera yuko aha ni nko muhira. Ego. Aha ni nko muhira, tuguma twakira abantu batandukanye, eka abantu baba bashoboye ngira nk'idomaine zose muri carrière music, abaraperi, aba R&B, aba gospel, turabakira. Ego, murakoze. Twongera tubwira abakunzi bacu ba Akejo Media kuguma badukurikirana kuri channel yacu, bongera bagira s'abonner aho tubakunda cyane. Na Remix, ubwira ko ubasezera. Yeah, ndabaramukije nongera ndabasezera. Mugire umunsi mwiza. Oya, kubera yuko abakunzi bawe barakunda ukuntu uririmba, bongera kandi kantu kamwe ico kugira ngo ubasezere, uvuga ati: "Ewana, mperekeje kuri rap iwanje ku ndirimbo y'Ubugesera." Bahereza. Yeah, si bwa bwana, si bwa bwana inyenyenye. Nyenyenye. Yeah. Ah. Murakoze, mablo. Yari amateka cyane. Twongera tubabwira ati guba mubandanya mujya kurikirana kuri Akejo Media kuri YouTube, nuko dusanzwe twitwa izina ryacu, aho tubakunda cyane, tunabifuza kuguma ati muri kumwe natwe, abari mu cyongera bitandukanye hanze y'igihugu n'abari hano mu gihugu cyacu cy'u Burundi, turabakunda cyane. Ciao ciao.